Totalmente colabo, amigos. Me dio mucho gusto estar en esta temporada aquí con ustedes. Aguas, agárrense bien. Compartiendo esta bonita arte llamado beatbox, chicos. Consiste en interpretar música y toda clase de efectos de sonido. Totalmente colabo, amigos. Es algo diferente. No son corridos que no les dejan nada bueno. No es música de banda. Baila contigo, chicos, suena. Recordemos algo de los Doors. Algo más mexicano, caballero, bienvenido, pásale, sí cabe, bienvenido. Porque el chofer trae prisa, puede ser que se lleva animales. Continuamos, algo más mexicano, Ángeles Azules. Sonidero, sonido. Efectos de sonido, una alarma. La moto de Coppel. Helicóptero de Andrés Manuel cuando venía de la campaña. Familia, mañana miércoles juega México en el estadio, va a sonar así. Familia, más efectos cuando estamos afuera de los bares esperando entrar. Vamos entrando, suena. Y el grito de las mujeres. Señora, ese ánimo de muerte. Bueno, vaya, cambiamos más efectos, chicos. El efecto de sonido de las cascadas cuando va cayendo el agua está más ojo. Las aves que merodean por ahí. Chavos, gracias por escucharnos. Pasen al lujo. Excelente tarde. Hasta la próxima. Bonito martes y fuerte el aplauso, familia. Gracias. Gracias, Melissa. Chicos, gracias. Excelente día. Gracias. Hasta no te caes. Hola, chicos. Bienvenidos. Caballero, gracias. Muy amable. Buenas noches. Excelente día. Gracias, chica. Bienvenida.